et mõista uuenenud Porsche Cayenne'i disaini uuendusi ei piisaks ka ilmselt sellest, kui mul oleks magistrikraad kunsti erialal. Aga Cayenne'i kliendid viibivadki natukene kõrgemas dimensioonis. Dimensioonis, kus inimestel peab olema alati paarsada tuhat eurot kontol vaba raha, mille numberi tohi kunagi väheneda, kui siis ainult suureneda. Ja kes on väga kõrgel ühiskondlikul positsioonil, ei tea kunagi, et see sõprade eest natukenegi väheneks. Ja selline on ka Cayenne. Ei ole lubad endal kunagi langetada baasinda ja kunagi näida vähegi kehvemana oma ühegi rivaali suhtes. Õnneks on ta siiski suvatsenud laskuda meie tavalisemasse dimensiooni ja külastada autosaadet naistuksel proovisõit. Tere tulemast taas kord vaatama. Tema disaini uuendustest on tõesti väga raske mingitki sotti saada, aga nii palju ma oskan öelda suurt uurimustööd tehes, et on olemas tal uued tulede lahendus, milles on nüüd LED Matrix HD tuled, milles on omakorda 32 000 pikselit ja natukene uuem peaks tal olema ka kaitseraud ja natukene uuema kujuga tagatuled. Igal juhul anda vägagi aukartust äratava disainiga, ehk tõesti kusagil õisel pimedel tupiktänaval sersku libastumine ja kukkumine kodiseva Porsche Cayenne'i 4-liitrise 8-silindrilise V8 mootori alla tundub olema üsna hirmuäratav. Aga tagaistujatel on tal jalaruumi ja pearuumi vägagi lahedalt ja oma eraldi kliimapaneel on seal olemas ja pagasiruumi mahub ka täiesti konkurentsitult 772 liitrit. Interjöör on natukene kaodanud Porschele omast originaalsust, nimelt ei ole seal enam analoognäidikuid, vaid on tavaline 12,6-toline näidikupaneel ja ei ole ka seda käima keeramisjublakat enam Porschele omaselt, vaid on tavaline nupp, millest ta nüüd käima läheb. Materjalid on muidugi seal vägagi esmaklassilised ja kiitust avaldada ka selle eest, et kliimapaneelil on füüsilised nupud ja 12,3-toline multimeediasüsteem on tal olemas ja kõrvalistu ja saab lisaraha eest 11-tolise ekraani endale, kus ta saab ka filmi vaadata, näiteks mõnda Nice Luxury proovisõidu saadet, aga kui Mersul on niimoodi, et ka Mersul on see olemas, mõnel hea modelil on paraku niimoodi, et kui juht vaatab sinna ekraani poole, juhti tohi ju sõidu ajal seda vaadata, kaob see film sealt kohe ära, siis Porsche on lahendanud selle nii kavalalt, et juht lihtsalt ei saagi seda vaadata, tal on mingi klaas seal kuidagi on tehtud seal, et tema lihtsalt ei näe seda ja kõrvalreisel saab rahulikult elada filmile kaasa. Ja muidugi kogu see interjööri kvaliteet on ka täiesti nagu teisest dimensioonist. Mootori valikus on Porsche teinud ära kogu eeltöö, ehk on jätnud sulle ainult sinu unelmate valikuvõimaluse kas V6 või V8 mootori vahel. Kõik mootorid on rangelt bensiini põletavad boxer mootorid. 3-liitrine V6 turbo annab 255 kW, 346 hobujõudu. 3-liitrine V6 hübriid, pistlik hübriid on olemas 341 ja 464 hobujõulisena. Ja 85 kilometrit on tal puhtalt elektrijool sõitu. Paraku on tal 400 kilogrammi raskem kui tavaline versioon, mis teeb tema juhitavuse ka üsnagi raskeks ja mitte nii heaks. Aga ka tagatipuks on olemas ka vana tuttav Turbo S model juba 20 aastat, ehk 4-liitrine V8 turbomootor, millel on lausa 470 hobujõudu peaaegu. Ja kulutab ta kusagi 12 liitrit sajale. Tema hinnakiri alustab 88 000 eurost ja 4-liitrise V8 eest peaksid välja käima 113 000 eurot, aga kui sa viibid sellises vägevas dimensioonis, on see raha lihtsalt üks ühik, mis tuleb välja maksta piiramatu sõiduelamuse ja piiramatu elegantsi eest, et kõik sind vaataksid ja kadestaksid. Selline see juba kord on, selline on uhi uus Porsche Cayenne. Meie kohtume teiega juba nädala pärast, seniks kohtumiseni ja liigelgi ikkagi turvaliselt.